Bonjour à tous, ici c'est Mick des Tactical Black Cats et je vais vous proposer aujourd'hui une nouvelle review et aussi surtout c'est l'occasion pour moi d'inaugurer un nouveau partenariat avec BO Manufacture qui nous a donc envoyé cette nouvelle réplique en exclusivité. Il s'agit de la BO Shield. Donc cette réplique est fabriquée en partenariat avec l'Onex. Donc c'est une superbe réplique. On a un corps entièrement en polymère, garantie à vie par BO. La réplique vient avec une poignée de type Magpul AFG, un chargeur reel cap de 30 coups, une cross crane réglable à 6 positions et une poignée ergonomique. Vous avez également un sight arrière toujours du style Magpul et un sight avant plus classique. Donc à noter que le sight est également en plastique. Cache-flamme plastique également, avec une vis qui le maintient en place. Pas de vis 14 sens anti-horaire. Vous avez un attache-sangle acier fourni, ça c'est le petit plus bien appréciable. Donc au niveau de la finition, c'est impeccable, très agréable, ça fait pas du tout plastique. On est sur du polymère, on a vraiment une très belle finition, un peu dans le même esprit que ce qu'on peut trouver sur les frames Guarder pour les Glock notamment. Voilà. Très rigide, voilà, pas de souplesse, rien. Le chargeur s'enclenche bien, on a très peu de jeu à ce niveau-là. Donc il faut savoir que le ball catch est donc fonctionnel. Donc de cette façon, on a accès au réglage du hop-up. Donc bonne prise en main de la réplique. Très compacte, idéal pour le CQB. Donc BO nous annonce une puissance de 350 fps sur cette réplique. Je vais la passer au chronie tout à l'heure, on va voir ce que ça donne. Donc au niveau de la connectique, on est ici sur une mini Tamiya. Donc vous enlevez le talon de crosse, un cache, et on a ici l'emplacement pour la batterie avec le mini Tamiya. On peut apercevoir le tube de crosse ici spécifique puisqu'il accueille le système blowback, donc le BAW de 3e génération sur ce modèle, donc qui donne un kick vraiment impressionnant. Franchement, pour avoir un GBBR en ma possession, je trouve que le kick est vraiment puissant, quasiment similaire à mon GBBR. Donc pour tous les amateurs de réalisme, ceux qui recherchent un kick puissant sur une réplique électrique, c'est le genre de réplique qu'il vous faut. Donc je vais essayer de vous montrer ça tout de suite parce que à la caméra ça va pas forcément être le plus simple. Donc là je suis en train d'installer une batterie LiPo 11.1 donc que je vous recommande sur cette réplique car le système de blowback demande une puissance relativement importante pour pouvoir fonctionner correctement tout en ayant une cadence acceptable, hein, parce que c'est pas question d'avoir non plus une réplique asthmatique. Donc voilà, on règle ça, donc pas de chargeur, pas de bille, c'est pour ça que je mets pas de lunettes. Donc en full, on ressent nettement le kick de cette réplique. En semi, c'est vraiment pas mal du tout. Je ne sais pas si ça va vous rendre quelque chose à l'écran, mais en tout cas, croyez-moi, le kick est puissant. Donc comme vous avez pu voir, le point faible quand même de cette réplique, et comme je vous disais juste à l'instant, c'est la faible cadence. On est sur une réplique avec un système blowback, on est sur une configuration plutôt high torque, ce qui se traduit du coup par une cadence assez faible. Cependant, on a malgré tout une réactivité très bonne. De ce fait, on a ici un moteur L'Onex avec un gear hélicoïdal. La tête du moteur est hélicoïdale et le premier gear également, ce qui va donner un couple beaucoup plus important à l'ensemble mécanique. Donc puisqu'on parle de la mécanique, l'ensemble de la gearbox est renforcé. On a un piston avec des dents en acier, on a des gears en acier, on a des bushings en acier,
une tête de cylindre en aluminium double joint, une tête de piston en aluminium également, et un cylindre téflonné. Donc on a ici une gearbox haute performance. Il n'y a vraiment rien à prévoir comme amélioration sur cette gearbox. Au niveau du canon, on a un canon de précision acier 6,03 mm, ce qui donne une portée vraiment bonne sur une réplique de cette taille. Parce qu'il faut imaginer que le canon est relativement court. On atteint sans problème les 45-50 mètres de portée. Toujours pour une donnée constructeur de 350 fps. Je vous mettrai à la fin de cette vidéo un petit exemple en partie, vous allez voir, c'est pas mal du tout. Donc vous l'avez vu avec les tests chronie, on est légèrement inférieur à ce que nous annonce BO, puisqu'on est ici sur une puissance entre 330 et 340 fps, toujours avec la bille de 0,20 grammes. Je dirais à la limite, c'est pas plus mal, hein, puisque ça nous permet d'avoir une réplique vraiment adaptée au CQB. Hein, c'est vraiment un format fait pour ça, une réplique courte de cette façon. 330-340 fps à la 0,20, c'est l'idéal. Avec ça, vous allez pouvoir jouer sur tout type de terrain en CQB sans aucun problème, voire même dans la plupart des associations françaises, en full, en semi, comme vous voulez, vous n'aurez pas de problème de puissance avec cette réplique. Donc, encore un bon point pour BO. Alors, les côtés positifs et négatifs maintenant. Donc, en positif, on va avoir ici une très bonne finition, un corps polymère de haute qualité, garantie à vie, impeccable, pas de traces de moulage, pas de découpe nulle part, vraiment finition nickel. Un chargeur reel cap, pour moi c'est un avantage. Aujourd'hui beaucoup plus de gens jouent avec des chargeurs reel cap ou mid cap, on abandonne heureusement pour nous les high cap. À l'interne, renforcé, complet. Donc vraiment complet, il n'y a rien à faire sur cette réplique. Vous l'achetez, vous mettez des billes dans le chargeur, vous mettez une batterie et c'est parti. Vous n'aurez à mon avis jamais de soucis. Un canon de précision, ça aussi c'est important. Comme je vous dis, rien à faire. La mécanique supporte largement une batterie 11.1. Elle est d'ailleurs, je vous le disais tout à l'heure, je vous recommande une batterie 11.1. J'ai testé une 9V6, j'ai testé une 7V4 LiPo. En 9V6 NiMH, la réplique ne faisait pas des cycles complets. Je ne sais pas si c'est un problème sur mon modèle, mais en tout cas, la réplique ne faisait pas de cycle complet en 9V6. En 7V4, elle faisait un cycle complet. Par contre, on avait une cadence très très faible, vraiment à peine jouable. En 11V1, par contre, vous l'avez vu, ça fonctionne parfaitement. Là, on a un cycle nickel, une réactivité plutôt bonne, une cadence certes un peu faible, mais liée au système blowback. Donc justement, pour finir les côtés positifs, donc le système blowback qui est présent, qui est vraiment bien présent, supérieur à ce que j'ai pu tester déjà sur une réplique Bolt par exemple, supérieur encore plus à une réplique Marui de dernière génération, que ce soit un Scar comme je peux avoir ou aussi une M4 que j'ai également, où on va sentir un effet recoil mais beaucoup plus faible. Là il est bien présent, on le sent vraiment, on est très très proche du GBBR. Donc pour ceux qui connaissent, c'est vraiment une sensation assez sympathique. On a également un blowback au niveau de la trappe d'éjection puisque la fausse culasse recule également, c'est un petit plus sympa. Bon, moi je suis droitier, je ne vais pas voir grand chose mais c'est toujours sympa comme petit détail. La réplique est également livrée avec une poignée avant de type MacPool, petit plus, des sights de bonne qualité, bon, full plastique comme le reste de la réplique mais qui sont bien finis également comme le reste de la réplique, et une cross crane. Donc on a une réplique prête à jouer, de bonne qualité, voilà.
Côté négatif, donc c'est justement le fait de devoir impérativement utiliser une réplique 11.1 LiPo. Voilà, c'est lié au couple important que nécessite la mécanique pour pouvoir fonctionner. On a besoin de puissance, donc pour ça, la 11 V 1, ça me semble indispensable. Mais voilà, pour moi, c'est quand même un inconvénient. Certains sont encore un petit peu frileux de l'utilisation des batteries LiPo. À tort ou à raison, bon, ça c'est à eux de voir. Donc ça peut peut-être en freiner certains. Sachez que de toute façon, la mécanique tiendra la route, il n'y aura pas de problème avec cette batterie. On est vraiment sur de la haute performance, des pièces de qualité, donc ça ne posera pas de problème. Donc le système blowback du coup, que je peux mettre aussi en côté négatif, puisque ça ralentit le cycle. En même temps, si vous achetez ça, c'est entre autres pour le système blowback, donc vous êtes bien au courant du truc. Mais voilà, pour moi ça fait partie quand même d'un côté un petit peu négatif. Je préférerais peut-être avoir un blowback un peu moins puissant, en contrepartie d'avoir un cycle et une réactivité supérieure. Voilà. Mais ça c'est personnel, à vous de voir. Puisque de toute façon, si vous voulez des blowbacks moins puissants, il y a d'autres répliques qui existent. Là ici, le but c'est vraiment d'avoir quelque chose de puissant. Donc c'est à peu près tout ce que j'ai à dire en côté négatif, hein. Sincèrement, on est sur une réplique haut de gamme, comme je disais, bien finie, voilà, pas vraiment, à mon sens, d'inconvénients. Après, tout le monde cherchera des petites choses, on pourra dire que oui, bah, le cache-flamme en plastique, certains ça peut les déranger, bon, ok. Il n'y a pas de tube de retour de gaz comme on aurait sur une vraie arme, donc ça cache un petit peu le côté réalisme. Ça ne reproduit pas une apparence d'une vraie arme existante également. Bon, ça reste un style M4 court, c'est cubé. Maintenant, il n'y a pas d'arme exactement comme celle-là. Ça peut en déranger certains. Moi, je trouve que là, dans ce cas-là, c'est un détail, puisqu'on a une réplique vraiment bien finie, belle. Voilà, rien de dire de plus. Donc cette réplique sera disponible environ début février, entre début et mi-février, sur le site de BO, mais également chez tous les revendeurs de la marque, donc un peu partout en France et dans le monde. Elle coûte 429 €. Voilà, 429 € pour une réplique où il n'y a rien à faire. Si on fait le calcul entre une réplique bas de gamme plus toutes les pièces que vous pouvez acheter, on est au minimum dans ces prix-là, mais à mon avis souvent bien plus. Sans compter le fait que vous devez tout monter vous-même. Là, rien à faire, vous avez une garantie, vous avez tout. Voilà, je sais pas, que demander de plus, sincèrement. Donc cette review est maintenant terminée. Vous retrouverez tout de suite après la petite vidéo en partie où j'ai testé la réplique sur le terrain, voir ce que ça donnait en vrai. Donc je vous retrouve prochainement pour d'autres vidéos avec notre nouveau partenaire BO Manufacture, mais aussi avec d'autres produits, avec les Tactical Black Cats. Là sur ce début d'année, on vous réserve pas mal de petites choses assez sympathiques. Voilà, donc abonnez-vous, continuez de nous suivre, ça fait toujours plaisir de voir que vous êtes de plus en plus nombreux à aimer notre chaîne, à aimer nos vidéos. Donc laissez-nous un petit commentaire, ça fait plaisir, partagez, hein, et n'hésitez pas à poser vos questions aussi sur Facebook ou dans les descriptions des vidéos, on est toujours là pour vous répondre, hein. Nous ça nous fait plaisir aussi de vous répondre, sinon on ne ferait pas ça. Donc voilà, allez, à bientôt. Charge héroïque 1, 2, 3. Fais gaffe à ta gauche, hein. Là j'ai pas de visuel pour l'instant. Je le vois. Ça court en bas. Derrière l'arbre là-bas, je suis pas bien placé. Il court.
Ça donne quoi? Ah, tu sais. Out.